Ambil 5 yang terbaik dari 22 peserta. Nah, selanjutnya untuk segera dipersiapkan lockdown dewasa Piper AMZ tipe 100 27 untuk nominasi kedua. 09 29 42. Dan yang terakhir 01. Ya, silakan dipersiapkan voucher A dan B nya. Ya, silakan diambil dulu papan rekapnya. Dipersiapkan voucher A sebelah kanan dan B sebelah kiri. Voucher A sebelah kanan, diri siap. Yo, eksekusi serentak. Ya, 27 berbagi dengan 23 dan 01. Kita lihat 27 A4 B1, A4 B1, 23 A3 B1 dan 01 A1 B1. Satu silakan. Diajar gue yang curian. Kamu harus. Iya. Dua jangan dari awal. Enggak ada. Diam tuh. Ini. Anda jalan dulu. Ya, beneran. Fungsionalnya buat apa? Lipat tulis. Nomor 1 ya, enggak dari awal. Ya bagaimana, Mas? Jangan goblok ya. Bukan maksudnya gini, Mas. Maksudnya kalau mau loyal nominal ini loh. Dalam arti gini, Mas ya. Kontestan itu tidak butuh juara 1, tapi minimal dihargai kinerja kerja. Tadi semua itu kamu tak sampaikan kinerja kerjanya gitu loh. Fungsional. Belas ke tiara itu pakaian. Nah, hari anu ambulan bantuan. Coba setengah jalan ke bagian liur. Bisa. Di awal. Ini Pak, 42. Kalau bisa jawab masa argumen. Jalannya ambulan. Parah. Jawab pasti. Ya, jawab sih. Awal ya, awal. Jawab sih kalau. Ayo ke di awal. Apa ya? Kami Pak. Diajar DJ gitu. Saya tidak bisa ini bisa ngomong apa namanya. Banyak tempat kualitas sedikit. Status di awal jantung langsung sana. Ini beneran kayak beneran Asandi gaya kelas utama Sehu ini.
Di sana dengan lakbat. Wah, gini. Masukan buat jurinya gimana? Untuk masukan kepada juri dan panitia ini ya, Indonesia Korlap, kedepannya supaya bagaimana itulah supaya dalam acara. Ya menilai dengan hati lah, nggak usah ada karena orang-orangnya itu kenal baru dikasih konser, jangan pakai hati aja. Oh, pakai hati. Kan udah aja di juri, berarti udah tahu kualitas. Gitu. Itu untuk masuk untuk jurinya ya. Jadi tidak usah mengenal muka gitu ya, tapi melihat kinerja burung seperti itu. Oke. Sama kerja. Oke, dari kejadian gelaran yang barusan terselesaikan itu masukan yang itu gimana? Ya supaya kedepannya itu lebih diseleksi lagi lah buat tim jurinya. Oke, siap. Karena melihat banyak peserta yang komplain juga, bukan berarti itu komplain pengen juara. Gitu. Karena melihat Kualitas. Jadi harapan peserta itu bukan hanya untuk juara tapi untuk dihargai mungkin kinerjanya. Oh gitu. Nah itulah para kecomania itu adalah masukan harapan para kontestan gitu ya. Oke. lebih bersabar, lebih tertib, Oke. dan tingkatkan lagi kualitas burungnya Oke, siap. biar lebih semangat lagi.